Vicepresidente di Parlamento tambe a recorri na caminda di husticia. E presidente di Parlamento a keha su vicepresidente na oficina di recherche na Oranjestad, mientras cu e vicepresidente a opta pa keha su presidente na warda di polis y na San Nicolas. Asina awor ta polis lo mester bay determina ken a cuminsa y ken ta culpabel di e pelea di pleno sala di Parlamento. E reunion di Parlamento bai completamente diferente con tur hende a imagina. E vicepresidente a splica cu ki ora e tuma e stoel di presidente over, despues ta bin problema pasobra ta cuestiona su maneho. Awe no tabata diferente. Despues di esaki, ora e reunion a caba, un reunion cortico di dies minuut, Señora Marisol Lopez Tromp, cu no a presidi e reunion, ami a presidi e reunion, a bin para mi tras entre ami cu e griffier y a cuminsa puntra, cuestiona cu a voer op extra agenda punt, e ta contra afsprakennan, griffier a bole bis'e no, e no ta yun extra dienstreis, e ta cambio di un p'e otro, no tin, e no ta un extra dienstreis. El a keda insisti, anto yora el a bin cu palabranan insolente den mi direccion, bisa mi cu cada biaha e tin cu bin den sala pa limpia mi sushinan, bisa na un otro manera limpi, paso e tabata hopi mas insolente e direccion con el a bini. Djei el a bay den direccion di nos fractie cu ta sinta na un banda di sala y el a cuminsa discuti esaki cu nan tambe, cu mesun cos cada biaha cres, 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 ki men ta un tema ke tin un tempu kaba den mi direkshon. Mientras ku presidente di parlamento ta sigurá ku Chris Dammers a yega i dale un mokete na su kachete, Dammers ta nenga i ta sigurá ku tin testigo ku ta e mesun Marisol Lopez a sali ku un lens riba dje. El a bira na su banda drechi i bin bek ku su man rechts i el a dal mi un mokete na mi kachete links ku m'a keda soprendí di esaki. Ainda mi ta sinti aki bou nan. Djei el a bole bin ku un di dos mokete i e ora el a bin ku esun mi di kinan ta basta. El a bole bai bin ku un di tres mokete, ma tene ku mi man i ma stote na su schouder rechts kaminda e ta bezig ta mandando e moketenan. El a el a drai bisa ku e kos aki no ta keda te kinan, el a bai bin bek ku su kasá. Den Staten cu tambe a purba mishandel mi, tambe a purba bin dal mi e ora y bisando cu tambe a dal su casá mokete. Tur es tempo tin testigonan suficiente den Staten, ta tin miembronan den Staten ainda, nos ta tin gastennan cu a drenta caba p'e otro reunion cu por a wak bon cla kico a pasa cu ta Marisol a bin prome ta tira mokete y ta y ta play esun awor aki cu ta victima cu ta bay prensa ta bisa algo cu totalmente no ta cuadra y m'a compronde cu el a bay duna keho tambe na ward di polis na Playa. Mi tambe a worde conseha pa bin duna keho na bisa mi bin San Nicolas pasobra bosonan no ta topa otro e ora ey bo ta evita problema asina aki y mi tambe a bini y duna mi mi banda di medaya tambe cu tur e hendenan cu a wak cu libremente por wordo yama por wordo hecheck. Pero ni con cu splica, e ta dificil pa hustifica cu un hende homber ta usa forsa bruto contra un hende muhe. Esey no ta hustificabel. Pero Chris Dammers a sigura nos cu e no a dal Marisol Lopez Tromp. Ta algo cu ami a bin ta pensa riba dje. Pasey hopi hende, e reaccionnan cu mi ta haña awor aki ta bisa nos no conoce Chris asina aki. Ami stima mi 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 mama, mi casá, mi tin cuatro yu muher, ma lanta asina aki y nos no ta den un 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 estado asina aki cu bo ta bisa bo sa bo ta bay busca problemanan y muy particular cu e e sexo femenino y un hopi mas chikito cortico cu bo. Sigur tin cu por defende nan mes, ma e no ta mi style. Esey ta locual e reaccionnan tambe cu mi ta haña tur caminda riba mi Facebook, riba WhatsApp, nan ta bisa mi, Bon cla, Chris, nos sa cu esey no ta bo style. Ta keda awor kisas n'e camaranan den sala di parlamento pa conta nos e berdad, pasobra sea un di nan ta gaña of ta exagera. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal diesinco.